Bene data bakundwa b'Umwami Yesu Kristo, mwese abakurikira izi nyigisho, tubahaye ikaze mu biganiro bya Saveur Divine. Ibi biganiro mubitegurirwa n'abavugabutumwa bwiza batandukanye. Akaba ari umuhamagaro ugendera ku ijambo ry'Imana ryanditse mu gitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, ibice 24, umurongo wa 14. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izaherako ize. Ibi biganiro mubikurikira kuri channel ya YouTube yitwa Saveur Divine. Tubifurije kugubwa neza. Imana Data ari nayo So ibaha umugisha. Ndabaramukije inshuti bakundwa Mwami wacu Yesu Kristo. Muri kumwe na Ntakarutimana Eric mu kiganiro ca Saveur Divine. Turashima Imana rugira vyose yatuzigamye, yabanye natwe, tukaba turangije uku kwezi kwa kane, tukaba twongeye tutanguye ukundi kwezi kwa gatanu dushima Imana, tukizigamwe n'ubuntu bwayo. Imana yacu nibiheregwe ishimwe n'icubahiro. Turi kuri iri jambo rivuga ngo Imana yacu ni Imana ishitsa isezerano. Haleluya. Turasangira amajambo dusanga mu gitabo ca mbere ca Samweli, igice ca mbere, turahera ku murongo wa 15. Avuga ngo: ariko Hana aramwishura ati: oyaye mwami wanje, ndi umuntu yabonye amahano, nta vino nanyoye canke ikindi kiboreza, ariko nariko ndasuka amajojwa yanje imbere y'Uhoraho. Ntugire ngo ndi umuntu w'umunyangeso mbi, kuko aka kanya kose namye mvugana umubabaro n'amaganya bindengeye. Maze Eli aramwishura ati: nuko niwigira amahoro, Imana ya Isirayeli iguhe ico wayisavye. Nawe aramwishura ati: numpangaze jewe inshoreke yawe. Maze uwo mugore arigira, araheza ararya, ntiyasubira kwiraburanirwa ukundi. Imana yacu ishimwe. Dusoma aya majambo ari mu gitabo ca Samweli atubwira umugore yitwa Hana. Umugore yitwa Hana yari afise mukeba witwa Penina. Bari bafise umugabo wabo yitwa Elukana. Ubu rero Penina yari umugore, yari umudamu, yari afise abana, yaravyara. Ariko Bibiliya itubwira ngo Hana Uhoraho yari yaramuzivye inda. Bibiliya irashinga intahe ikavuga neza ko yamuzivye, ko Imana ariyo yaramuzivye inda, kugira ngo igihe kigeze, igihe gikwiye kigeze, Imana ize yiheshe icubahiro, Imana ize yishure canke ishitse isezerano, Imana ize yigaragaze ko ari Imana, ari itanga abana. Imana ishimwe cane. Turabona rero ngaha Penina uko umwaka utashe yamaduga ishiro be n'umugabo wiwe hamwe n'Uhana. Hanyuma Penina akagenda atwaye imigabane y'abana biwe, hama agashika bagatanga ibimazi. Ariko Hana yagumana ufise umubabaro, arira, ababaye, yiraburaniwe, gushika naho umugabo wiwe Elukana amubwira ati: mbega Hana urizwa niki? Hana ubabajwe niki? Mbega jewe singusumbira abahungu indwi wovyaye? Ariko Hana ntiyigeze yumva abumbwe nuko yoba kundwa n'umugabo, yumva agomba kuba nk'umugore nk'abandi, yumva agomba kuba afise abana nk'abandi. Hanyuma aje imbere y'Imana, haleluya, ngo arasenga, ararira, abwira Imana, ayijojera amajojwa, avuga amajambo akomeye cyane. Hanyuma rero haragera igihe aragenda ariherera, ngo arafukama imbere y'Uhoraho. Imana ishimwe cyane. Arafukama imbere y'Uhoraho, arasenga. Ntiyari ndetse ngo bigikunda yuko ashobora kuvuga n'ijwi rigasohoka. Yari yamaze kugira agahinda kadasanzwe, avuga ngo abomboranye iminwa adatobora. Umuherezi Eli yari yicaye ariko arahereza, ngo aramwitegereza, ngo abona ingene ngo abombagura iminwa, n'ijwi ntiryari rigisohoka kubw'umubabaro yari afise mu mutima. Hama Eli ngo aca aramwitegereza, aravuga ati: wa mugore, uzogeza ryari? Uzogeza ryari kwamuborewe vino yo mu gatondo? Hanyuma rero ngaha aya majambo niyo Hana yaciye yishura Eli, aravuga ati: Aramwishyura: "Toyaye, mwami wanje, ndi umuntu yabonye amahano, nta vino nanyoye." Haleluya! Ku murongo wa 15: "Nta vino nanyoye canke ikindi kiboreza, ariko nariko ndasuka amajojwa yanje imbere y'Uhoraho." Hana abwira Eli, abwira umuherezi ati: "Nta vino nanyoye, ndi umuntu yabonye amahano, ndi umuntu natuntujwe na mukeba wanje." Ni ukuvuga ntabwo yari agifungura kubera ubwo mukeba yari yaramuturubitse. Hageze gufungura, Penina agahamagara abana biwe, abahungu n'abakobwa, bagasangira, hanyuma agafata umwanya wo gucokora mukeba we, bagafata umwanya wo gucokora Hana, amubwira yuko ari intavyara. Amubwira ati: "Waje muri no gukoraho iki?" Hana bituma atuntura mu mutima. Ku murongo wa 16 ambwira ngo: "Ntugire ngo ndi umuntu w'umunyangeso mbi, kuko aka kanya kose namye mvugana umubabaro n'agahinda bindengeye." Imana idufashe. Mwene Data, urashobora kuba ufise umubabaro nawe ukurengeye. Aho uri ntaho nzi, ibyo uriko urahura navyo ntavyo nzi. Birashoboka ko nawe uba uri mu bibazo, wowe uriko urasengana umubabaro nk'umugore, uriko urasenga ubwira Imana ikibazo kiri imbere yawe. Mwene Data, dufise Imana itabara, kandi Imana yacu itabarira ku gihe. Imana yacu igihe kigeze iraseruka. Haleluya! Turabona ngaha yaciye ava ngaha imbere y'Uhoraho afise isezerano. Ku murongo wa 17 bavuga ngo: "Maze Eli aramwishyura ati: Nuko niwigire amahoro, Imana ya Isirayeli iguha ico wayisavye." Mwene Data, nanjye ndakwatuye ko aya majambo muri kino gitondo: Imana ya Isirayeli iguha ico uriko urayisaba, Imana ya Isirayeli ikwishura umutwaro wawe. Haleluya! Dufise Imana yishura amasengesho. Mwene Data, dufise Imana yishura amashitsa amasezerano, iyo isezeranye irashitsa. Turabona rero ngaha Eli amaze kuvuga aya majambo, yari nk'Imana iciye muri Eli, kuko kera abantu Abisirayeli cyangwa abantu bose bava hirya no hino baza gushitsa ibimazi, gutanga ibimazi, babihereza umuherezi mukuru. Ubu nawe yari uyu Eli, akaca baserukira imbere y'Imana, akabatangira ibimazi. Ni ukuvuga iby'Imana ivuga ikabishisha muri Eli. Eli nawe agaza akabwira ishengero ryaje gutanga ibimazi, ryaje gusenga risaba imbabazi. Hanyuma rero ngaha Eli aca akoreshwa n'Imana, aca atanga isezerano. Imana ishimwe! Aha ni nk'Imana yari yivuze, yari ibwiye Ana ngo uwo ngo: "Ngiye kuguha amasezerano, ngiye kugushiza kw'amasezerano, ngiye kuguha icyo nasezeranye." Imana ishimwe cyane! Aha turabona Ana ku murongo wa 18: "Nawe aramwishyura ati: Numpangaze jewe inshoreke yawe. Maze uwo mugore arigira, araheza ararya, ntiyasubira kwiraburirana ukundi." Mwene Data, umaze gusenga Imana ngo ibyo tuvuga, ibyo ibitugora n'ibitubabaza byose tubimenyesha Imana ngo mu gusenga no mu kwinginga, kandi tumaze gusenga cyo twizera ko tubihawe, cyo tubirindirana umunezero, turindire twizigiye. Turabona umudamu Ana yaciye ataha, ntiyasubiye kwiraburana ukundi, yaciye atangura gufungura anezerewe, atangura kunezerwa, atangura kubona ari nyina w'abakobwa n'abahungu, atangura kubona yumva nawe ari umuvyeyi ahetse kubw'isezerano ry'Imana. Imana yacu ishimwe cyane! Aha rero turabona ngo acavaho agenda anezerewe. Mwene Data, nagomba ndagusabe nawe ugira umunezero imbere y'Imana. Nimba warasenze Imana, wizere ko ari Imana yishura kandi Imana ishitse amasezerano. Utangure kubigenderamwo, ugire ukwizera kudasanzwe, ubigenderemwo. Mwene Data, ubigenderemwo, wumve yuko Imana yakwishuye. Imana ishimwe cyane! Turabona umuntu witwa Aburahamu yasezeraniwe n'Imana, amara igihe kinini isezerano atararibona, ariko kubwo ukwizera yagumanye ukwizera no gusenga no kumarindiranya amasezerano atakekeranya, Imana imushyitsa ku isezerano. Imana yacu ishimwe cyane! Rero turabona ngaha Hana yahavuye aronka umwana w'umuhungu, umwana w'umuhungu acamwita Samweli, kuko naciye ava imbere y'Imana asezeranye ati: "Imana niwe ntabaza umwana w'umuhungu, nzomugushikanira agukorere gushika ubuzima bwiwe bwose." Kandi isezerano nawe yasezeranye yararishikije, yaciye avyara Samweli. Samweli niwe agaragara muri Bibiliya nk'umuvugishwa adasanzwe, umuvugishwa ba mbere adasanzwe, kuko Imana yamukoresha ibikomeye, kuko ari umwana yavuye mu masezerano. Nawe mwene Data, ivyo Imana ikubikiye. Naho ubona itebeje kubishitsa, bizoza bimeze neza. Ibivuye ku Mana biza bimeze neza. Ijambo ry'Imana tubwira ngo umugisha w'Imana uratungisha, ngo kandi nta mubabaro ubuvanga. Imana ishimwe, haleluya. Mwene data, gira ukwizera, ubandanye wizigiye Imana, iyasezeranye izoshitsa. Imana ishimwe. Hari andi majambo dusanga aha mu Bigaratiya ba mbere, Abigaratiya ba mbere, igice ni ca 5 ku murongo wa 24, hatubwira ngo iyo ibahamagara niyo kwizigirwa, no kubikora izobikora. Imana ishimwe. Imana yacu no kubikora izobikora. Bijya nyene tuyisaba, bijya nyene tuyironderako, vyose irabifise, biri mu kiganza cayo. Bisaba ko tuguma twizeye, duhagarare ku izamu, duhagarare mu kibanza Imana itubonamwo ikatwishimira mu kuyizera no kuyizigira. Ni Imana ishitse amasezerano, ni Imana yo kwizigirwa, ni Imana itazi kubesha, ni Imana icivuze igishitsa. Imana ishimwe cyane, haleluya. Hagarara mwene data mu kwizera Imana, icyo wasenze uyisaba uzokibona, ugira ukwizera. Haleluya, Yesu ashimwe, amen, amen.